Muy buenas a todos. Una vez vistos los primeros comandos básicos para utilizar la consola de MySQL, vamos a empezar a crear nuestra primera base de datos y así empezar a conocer el lenguaje SQL en sus categorías de definición de datos y de manipulación de datos. Vamos a empezar con la categoría de definición de datos y vamos a ver cómo crear una base de datos con el comando create database y el nombre de la base de datos y cómo eliminarla mediante el comando drop database y el nombre de la base de datos. Para ello, como decía, vamos a crear nuestra primera base de datos, que va a ser una base de datos sencilla y que va a consistir en una agenda. Queremos guardar los teléfonos y los emails de nuestros amigos y para ello vamos a crear una base de datos agenda, como decía, sencilla para incluir estos datos. Aquí tenemos el modelo entidad-relación que consta de una entidad, amigos, cuyos atributos van a ser nombre, apellido, email y teléfono. Como ninguno de estos atributos es un atributo identificador, hemos incluido el atributo identificador ID de amigo. Al convertir este modelo entidad-relación al modelo relacional nos queda la siguiente relación: amigos, cuya clave primaria va a ser ID de amigo y cuyos atributos van a ser nombre, apellido, email y teléfono. Bueno, pues ya tenemos abierta la consola, la línea de comandos de MySQL. Lo primero que vamos a hacer va a ser comprobar qué bases de datos tenemos guardadas en el sistema. Así que show databases y vemos que tenemos únicamente las que se incluyen en la instalación. Bueno, pues vamos a crear nuestra primera base de datos mediante el comando create database. Y a continuación el nombre que queremos darle a la base de datos, que hemos dicho que iba a ser agenda, así que agenda. Incluimos el punto y coma y le damos a enter, comprobamos que nos pone query OK, es decir, que se ha ejecutado correctamente la sentencia SQL, por lo tanto ya tendremos que tener esa base de datos creada. Volvemos a mostrar las bases de datos y vemos que efectivamente ahí la tenemos, agenda. Si quisiésemos borrar esta base de datos, lo podríamos hacer mediante el comando drop database. Así que drop database y con el nombre de la base de datos que queremos borrar. En este caso, agenda. Punto y coma y antes de darle a ejecutar, tengamos en cuenta que mediante este comando vamos a eliminar completamente la base de datos. En este caso está vacía, pero si fuese una base de datos con muchos datos y de la que no tenemos copia, si hacemos un drop database nos la va a eliminar y nos quedaríamos sin esos datos. Por lo tanto, conviene asegurarse qué base de datos queremos borrar y comprobar que efectivamente es esa base de datos la que queremos borrar, para evitar perder datos. Bueno, pues en este caso, como está vacía, vamos a darle a enter y nos la eliminaría. Vamos a comprobarlo. Efectivamente ya no tenemos la base de datos agenda. Bueno, pues vamos a crearla de nuevo y ya la tendríamos creada de nuevo. Al crear una base de datos se crea vacía, no tiene todavía ninguna tabla dentro de ella. Simplemente se ha creado, digamos, como el contenedor donde se van a alojar las tablas en las que va a consistir esa base de datos. Y aunque la acabamos de crear, ello no implica que la tengamos seleccionada para poder utilizarla. Si quisiésemos acceder a ella para ver qué tablas tiene, por ejemplo, tendríamos que seleccionarla primero. Si ponemos show tables, nos va a indicar que no tenemos seleccionada ninguna base de datos. Tendríamos que utilizar primero el comando use con el nombre de la base de datos, agenda, y ahora sí, ahora ya podemos poner show tables y vemos que está vacía, no hay ninguna tabla creada todavía. Existe una cláusula que se le puede añadir a este comando para evitar errores. Por ejemplo, si un programa necesita crear una base de datos, puede ser que intente crear esa base de datos al ejecutarse, pero si ya estuviese creada de antes, pues daría error. En estos casos, esta cláusula podría actuar como una medida de seguridad para evitar que un programa falle. Como ya tenemos creada la base de datos agenda, vamos a intentar crearla de nuevo. Create database agenda.
y vemos que nos aparece un error. Ya existe esa base de datos. Por lo tanto, para evitar errores al ejecutarse scripts de MySQL y como medida de seguridad en algunas ocasiones, se puede añadir la siguiente cláusula: create database if not exists. Y luego, pues, por ejemplo, agenda. Le damos a Enter y obtenemos query OK, es decir, no da error. Como ya existe, pues no hace nada, pero no da error. Recordemos que MySQL no es sensible a minúsculas y mayúsculas, por lo tanto, no va a importar cómo se escriben los comandos, aunque cuando llevemos a cabo scripts en un editor de texto, lo haremos guardando la convención, que es poner los comandos en mayúsculas y los nombres de tablas, atributos, etcétera, en minúsculas. Bueno, pues continuaremos creando esta base de datos en el próximo vídeo. Un saludo a todos.